Wi, e mo apros al bann Romilak. Mo ena enn let ki mo finn fer pou COVID-19 bill ki pou prezant o parlman le merkredi 13. Li paret ki enn plan bien tourne pe vini. Me mo discharge mo drwa, parski mo drwa li enn drwa global. Si enn tel lalwa koumsa pe vini, li pou vinn global definitivman. Sirtou li dan enn dosie kom COVID, kot lemond antie finn ena dosie la. Li pou globalize, se enn lalwa global, ki se preske enn reform de lwa. Enn stratezi, enn reform de lwa, anfet, ki pe fer par inposter, li ilegal. Mo fini dir. Bill, bien kler. Se enn let ki date 13. Bill li permet, mo gagn drwa permet enn bill san inklir mo medikal. Sa ki ve dir, zis par leparlman vote. Li permet, me dan tou le ka kontrer, si sa statement of request ki mo finn fer pou bann ziz federal la viole, zot repran version inposter, ou al sers enn vie zom kelke par, vini dir ki sa li mo papa, li ena disan mo papa. Apre lamor mo papa, li pena okenn drwa pou interkal dan mo drwa, parski li ena permi simitier ek lak dese dan sa leta lamem, kot pe vot sa COVID bill le 13 me 2020 lamem. E li bizin donn enn version avan tou lor so lak dese, so permi simitier, avan ki li koz kelke soz avek mo medikal. Mo ena 50 an. Mo ariv a laz de mazer pou mo defann mo drwa prop kont bann femel inposter lor sa vie mal la so lafami ki pe dir mo bann eleman dan lapolis pou li, mo kont dan labank pou li, mo internet li pe detourne atraver bann GPS. Mo discharge mo responsabilite dan tou le ka kontrer ki foud mwa sa ki mo finn dir e foud mo let. Alor, dan se ka la, foud sa let la ki mo finn ekrir. Dan se ka la, mo drwa pa pou rant ladan otomatikman. Parski zame personn pa finn vinn ver mwa pou vinn demann mwa enn permision, si pa li pou kapav servi mo drwa atraver mo medikal pou fer enn tel soz. Sa pa finn fer. Me li pa oze pran mo disan ki li'nn ramas dan poubel, enn cotton pad, si pa enn disan, mo pa kone kwa. Li ale, li al dir ki sa dimoun la entel, abe li pou rant dan sa drwa la, li pou komande, li pou dir fer sa ek pa fer sa, fer sa, pas par le tripartit. Parski atraver le COVID-19, pou ena osi bann lalwa ki pou vinn lor bann travayer zot lapey ki finn an konfinnman pandan se moman COVID-19 la. E sa, tousala pou pas dan enn bill ki apel COVID-19, lapey travayer tou. Li vinn enn de reform. Le reform travayer mondial, li pou pas par Lafrans, le tripartit, Moris, Lafrans, e le reform de lwa, avek sa bann lalwa ki zot pe mete la, mo retir mo responsabilite an se ki konsern mo drwa prop lor mo disan vizavi bann inposter, bann fam ki pena latet. Li pa kapav servi mo disan parski dime apre dime pou konn mwa, sa li pou mwa, li pa pou li sa.